Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg Hmoob tshua thiab tsoom phooj ywg txhua tus. Ntawm no kuv yuav los tham me ntsis txog hais txog ntawm tus tshuaj kho los phew no. Tam sim no tus tshuaj no yog tus tshuaj kws muaj suab muaj npe thiab nrov tag nrho hauv lub ntiaj teb no. Tsis yog tias nyob rau teb chaws Nyab Laj, tsis yog tias nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib xwb, yeej mus rau teb chaws Amelikas, teb chaws Suav, nyob rau teb chaws twg los yeej paub hais txog tus tshuaj kho los phew no. Ua li ntawd tiam sis peb tsoom phooj ywg lossis peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tab tom hnov tus tshuaj no ua rau muaj coob leej ntau tus lawv pheej tseem ntshai, lawv pheej hais tias tsam tus tshuaj no yog ib tug tshuaj dag thiab yog ib tug tshuaj kws yuav kho tsis zoo yom, thiab yog ib tug tshuaj tsam haus mus tom qab yuav muaj kev txhaum rau ntawm yus lub cev nqaij thiab yus tej roj ntsha. Kuv hais rau nej hais sawv daws cov phooj ywg hais tias yeej tsis ntshai, tus tshuaj no yeej muaj kev tso cai los rau ntawm ntau ntau lub teb chaws. Lawv yeej chấp nhận lossis lawv yeej công nhận hais tias tus tshuaj no yog tus tshuaj zoo thiab pab tau zoo. Ua li ntawd kuv yuav coj peb sawv daws los mus saib ntawm ib tug kws kho mob uas yog nws yog ib tug kws kho mob, yog ib tug doctor kho mob na. Ces nws kuj siv tus tshuaj kho los phew no coj los pab rau nws tus kheej, kuj ua rau nws kuj zoo lawm ntau thiab. Ces peb sawv daws nrog nws saib, mloog nws tham nws cov lus kws nws tau siv tus tshuaj kho los phew, kuv coj peb sawv daws mus koom zaj video kev tau os na. ໂດຍພິເສດ ກໍນອກຈາກເຈົ້າໝໍ ໝວດເຈົ້າ ກີ້ ໝວດເຈົ້າ ເດີນເຈນຈິງ ເຈົ້າ ເຕັນເດີ ຢ່າງນີ້ ເຕັນເຈົ້າສັວ ເຕັນນະ ຢ່າງ ເຕັນ ກໍນອກຕັນດອ ກູນອກຕັນດອ ທີ່ເຕັນ ອີເປ ທີ່ເຕັນ ກູຈູໝໍປລາ ຈູໄປຫ້ອງນ້ຳນີ້ລະ ຈູທ່ຽວຖ່າຍນີ້ເດີ ຕາລີນະ ໂດຍສະເພາະນີ້ເດີ ໂຮງຮຽນເດີ ລາວເຕົ້າ ເດນີ້ເຕົ້າຊ່ວງລະ ເນາະ ຊ່ວງເຕົ້າຢາ ຊ່ວງຫຼວງ ຊ່ວງຢາ ຢູ່ເຢຍງເປົາ ຢາເນາະ ຊ່ວງເນາະ ຕົວການໝໍ ໝໍນີ້ເນາະ ຊິເນາະ ຊ່ວງກູຊິເຈົ້ານີ້ ແລ້ວຊິກູລະເຮົາຈະຊ່ວງເນາະ ເຕົ້າອີ່ຫຼີເຕົ້າເນາະ ໂອ້ ກູຮູ້ສຶກວ່າ ກູນອກເນາະ ໝໍ ຊິຊ່ວງທ່ຽວຫ້ອງນ້ຳລະນະ ເນາະ ໝໍຕັນຊໍ ຢູ່ກູຍ້ອນສະບາຍນະ ຍ້ອນສະບາຍ ຍ້ອນສະບາຍເທຍ ຊິທ່ຽວຫ້ອງນ້ຳເທຍ ເຈົ້າກໍໝໍອີເຈ ໝໍ ເນຍ ໝໍອີເຈ ກູ ເນຍ ໝໍອີເຈ ປຶສອນຈອລະມາ ເນຍ ໝໍອີເຈ ຢາກກໍຕອນລອນຢາໂດຍາອຸນຢາເນາະ ຖ້າຊິເຮົາຈະຊ່ວງເນາະ ປຶໂຈໂຈຈົງເທຍ ປຶເສີລະ ຊິໝໍອີເຈນະ ຊິໝໍອີເຈນະ ໂອເຄ ຕອນນັ້ນ ໝວດເຈົ້ານີ້ຢາຕາລະ ກູເຮົາເດ້ ກູເຮົານະ ເຮົານະ. ໂອເຄ ເຮົາຄົນດຽວພຽວນະ ເຮົາຄົນດຽວພຽວ ນັ້ນຄື ງາລອນະ ງາລອນໃຊ້ ກູຢາກໃນໝໍໄດ້ຊິມາ ກູເຮົາເທຍນະ ຢາກນີ້ເດີ ອີເຊນໝໍ ຊອນໄຊນະ ຊອນໄຊ ຕູຕື່ເຮົາລະກູຊອນໄຊ ກູຢາກໃນໝໍກູເຮົາລະ ເຕົ້າອີ່ຫຼີນັ້ນລະ ຈົງນະ ຈົງຄົນດຽວພຽວນະ ຈົງຕຽນນະ ຊິຢາກໂຄສະນາ ຊິຢາກໂຄລະ ຜົວຊິຈົງນະ ກູຂອນຊາເຊຍລະ ນຶກກຸງກີລຳເຕົ້າລະ ກູຂໍວ່າ ໝໍໝໍອີເຈ ປຶສອນຈອລະ ໝໍໝໍອີເຈລະ ກູຈົງເຕົ້າລະ ໝໍດູ ເຈົ້າຂອງ ກູຢາກຕູແນງວ່າ ໂອ້ ເຮົາຫຼື ໄຜໝໍຢາ ໄຜໝໍນະ ອີຕູແນງໝໍ ໄຜໝໍ ເຈົ້າວ່າ ກູໄວ້ຕູດອກເຕີ ໄຜໝໍນະ ເຈົ້າຢູ່ໄຜໝໍນີ້ເດ້ ເຈົ້າເປັນຊົ່ວໂມງ ເຈົ້າໝໍໝໍດູນະ ໝໍດູ ຢາກນີ້ເດີ ເຮົາລຸກຊົ່ວນະ ຊິຊວນນ້ອງໝໍດູລະ ຊິຊວນນ້ອງໝໍດູນະ ເທຍເຂົາໄປຕາມກູຖາມເທຍ ໝໍໝໍປລານະ ຢາກໝໍໝໍປລາເດີ ເທຍຖອມໝູ່ເກເດ ກໍໝູ່ນ້ອງໝໍຕາ ເທຍເຊເມ ເທຍນ້ອງໝໍຕານອ ເທຍກໍຈຸງກາຫ້ອງນ້ຳເລີຍ ເທຍຈອງ ເທຍຢູ່ຊິທັນເຊເມ ເທຍຊິທັນເຊຄິວນະ ຢາກ ແຕ່ຊິກູເຮົາລຸກຊົ່ວນະ ເຮົາລຸກຊົ່ວນະ ດູນອ ກູຮູ້ສຶກວ່າ ນອ ຍອກກັນຍັງຈົງ ນອງໝໍຕາລະ ຊິຊວນທ່ຽວກາຫ້ອງນ້ຳ ນອງໝໍ ມາເຖິງກາລອລະ ເຈເຊນະ ນາຍໝໍກູເຮົາ ກາລອນະ ລະເຊນະ ລະໃຊ້ເຮົາ ເປັນເຮົາຊົ່ວກະເລີພຽວນະ ດອກເຕີກູເຮົາເທຍ ຊອນໄຊນະ ຢາກນີ້ນະ ເປັນ ຢາກເຕົ້າ ຊອນໄຊນະ ເຈົ້າສີແຫຼະ ຊິເຕົ້າສີຕົວລະ ຊອນ ໂອເຊເດ ເຢຍໝັງລະມົງສີ ເຢຍໝັງລະມົງເຮົານະ ນຶກກູຊິຢາກອີຕຸຊົ່ວ ຢາກຂໍເຕົ້າໝໍ 100% ໄດ້ຊິມາ ນຶກຢາກອີຕຸຊົ່ວລະມົງວ່າ ຮັກສາໂລກ ອາເຕຍ ຢາກເລ ເຕຍລະມົງປະຄັບປະຄອງ ຢູ່ເຈົ້າພະຍາ ຢູ່ເຈົ້າກາໝໍ ລະມົງຕີໄທ ຢູ່ເຈົ້າກາໝໍກໍ ຢູ່ລຸເຈມົວດາມົວຈອ ແລ້ວກໍກາໝໍຊອງກາລະເຕົ້າຈົງລະ ຊິລິມົນເຕົ້າຢາ ໝໍປໍເຕປໍເຕີ ໝໍເສັ້ນ ໝໍເຕົ້າເຮົາ ໝໍຊາເຊຍ ໝໍເບົາຫວານ mob ntshav qab zib, tej no tej plab hnyuv tsis ua hauj lwm tsis zoo, tso quav nyuaj nyuaj tej no los kuj haus zoo na, haus zoo, tsis yog khuam xab nas na, kuv yeej haus lawm yeej zoo tiag tiag na. Yog li ntawd kuv tseem yuav haus mus tas li na, tus tshuaj no mus tas li, niaj hnub haus. Tab sis thaum koj pib haus tshiab tshiab ces sawv daws paub yom, sawv daws cov tus twg no kheev siv los lawm ces kuj paub, cov tau siv dua ces peb los mus haus ib xuaj plaub no, ib lub tshuaj no ces peb muab phua ob plaub txaug na, phua ob plaub txaug ces haus ib txaug sawv ntxov ib txaug sawv ntuj ua ntej thaum tsis tau noj mov li 30 nas this na. Ces koj haus tag ces koj haus ib khob dej ntxiv os. Thov txim tau kuv cia qab haus dej lawm, rov qab los mus haus dej. Koj yuav tsum haus ib khob los yog ib nta dej lawv qab thiab. Ok. Tom qab ntawd ib lub thib ib thib ob ces koj haus ib xuaj ntxhi, ib xuaj plaub yom, ib xuaj plaub ntawd. Ces lub thib peb tau mus ces koj haus ib kheej, ib kheej kiag los tau na, ib kheej sawv ntxov ib kheej tsaus ntuj na. Ces haus nws zoo ntau yam na, kuj ua rau yus hluas thiab, tshuaj no na, ua rau yus hluas thiab zoo nraug tuaj thiab, zoo nraug tuaj thiab, yus hluas thiab muaj zog thiab na. Muaj zog txiv neej, txiv neej los kuj, cov tsis muaj zog los kuj haus tau muaj zog thiab na. Kuj ua rau yus ntsej muag zoo, xuav txwj tuaj ib txhia lawv haus tsis tag tsuav me me no muab coj los pleev koj tej ntsej muag no, xam maj ua rau yus cov phium no cov tawv cov ntsej muag no nruj thiab zoo na. Yog li ntawd haus na, sawv daws yuav tau haus. Yog xav kom muaj dag muaj zog, xav kom tsis muaj mob, xav kom xub khab phaj zoo, ces yuav tsum yog lub tshuaj Golden Pill no xwb na. Golden Pill, thawj thawj lub xwb ces yeej txaus siab hlo li lawm. Koj haus kiag thawj thawj lub ces koj yeej txaus siab hlo. Thaum koj tawm cov pob khaus ib ce tuaj mus, koj haus tag nrho li 20 30 nas this ntawd, ib ce khaus khaus tawm pob tuaj mus na, koj ntsej muag liab ploog tuaj mus ib ce kub kub li ntawd na. Ntawd yog nws mus laij koj cov xam phib, mus tau tab koj cov, ab nub mus ib xab laj cov phab nyaj, yog koj cov phab nyaj. Leej twg los ces kuj pab share na, pab share rau sawv daws pab tau saib na. Nais Maum kuj haus thiab tsis ntshai na, no yog kuv tus txiv na, nws kuj yog ib tug doctor thiab ib tug huam nab huam mom tab sis mas muaj muaj mob ces kuj los haus lub tshuaj no ces kuj nyob noj qab nyob zoo lawm yom, ces kuj zoo siab thiab ua tsaug kawg rau lub tshuaj no na. Yog leej twg xav muaj dag muaj zog, tsis xav muaj mob, tsis xav muaj nkeeg, xav kom yus lub cev muaj zog, yuav tsum yog Golden Pill. Ntseeg na, ntseeg siab. Tso siab, Nais Maum twb haus, sawv daws ntseeg siab na, txhob ntshai na, doctor kiag twb haus. Zoo siab na. Sib ntsib dua. Thov txim yog puas tas kuv kuj tsis tau laib thaij rau nej saib, puag tom hauv paus los nws kuj hais ntev los tab sis mas tsis tau laib thaij rau nej saib, ces laib saib me me tab sis mas twb kaw clip lawm mam li muab rau nej saib na. Sawv daws haus txhob ntshai na, lawv twb yog ib tug doctor loj kiag lawv twb tseem haus lawm ces kuj peb yog pej xeem xwb los peb kav tsij haus peb txhob ntshai na. Nws twb muaj os yos hav hos los ntawm ntau ntau lub teb chaws lawm peb txhob ntshai na. Siv kuab khuam siv zoo heev mus rau teb chaws Nplog, teb chaws Nyob zoo, noob ntaus nyob zoo na. Yas dim me yeej aiv. Nyob zoo na, txhob ntshai na, leej twg los lawm los kuj share mus rau sawv daws saib hais tias zoo dab tsi yom. Hais lus Nplog me ntsis rau. ສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີ ກິນຢາ Golden Pill ໄດ້ຮັກສາສຸຂະພາບນະ ບຳລຸງສຸຂະພາບ ອາຫານເສີມ ເປັນອາຫານເສີມເດີ ມັນເປັນອາຫານເສີມ ສາມາດຮັກສາສຸຂະພາບ ປ້ອງກັນໂລກ ປ້ອງກັນພະຍາດໄດ້ ບໍ່ແມ່ນຢາປົວພະຍາດ ແຕ່ວ່າເປັນຢາປ້ອງກັນພະຍາດ ທີ່ວ່າຕໍ່ຕ້ານກັບພະຍາດຕ່າງໆ ຕໍ່ຕ້ານອະນຸມູນອິດສະຫຼະ ຂ້າພະເຈົ້າເປັນທ່ານໝໍເນາະ ເປັນຜູ້ອຳນວຍການໂຮງໝໍຊຸມຊົນນ້ຳບາກເດີ ເປັນຊື່ທ່ານໝໍເນັງຊົງ ຫຼືວ່າ ດອກເຕີ ເນັງຊົງເນາະ ເປັນທ່ານໝໍຜ່າຕັດ ມີອາການປວດເສັ້ນປວດເອັນ ຢືນຫຼາຍ ຜ່າຕັດຫຼາຍ ເຈັບຫຼາຍ ເຈັບແອວ ເນາະ ກໍມີຄວາມດັນສູງເລັກນ້ອຍ ແລ້ວກໍມັກເຈັບຫົວ ວິນຫົວບາງຄັ້ງບາງຄາວ ແລ້ວກໍສ່ວນຫຼາຍກໍມີອາການທາງກະເພາະລຳໄສ້ ກິນເຂົ້າໝົດກໍ ก็ต้องได้เที่ยวเข้าห้องน้ำทุกเทื่อเนาะ อาการของข้าพเจ้า แต่ว่ามากินยาตัวนี้มาเป็นประมาณเดือนปลายนี่ถือว่าโอเคเนาะ โอเคเด้อ ดี ความดันเลือดก็ลดผ่อนลง อาการเจ็บปวดตนปวดโตหลังจากตื่นนอนมาแต่ละเช้ามันก็ถือว่าโตเบาเนาะ คิงเบาสบายเนาะ อาการเจ็บหัวเวียนหัวก็ค่อนข้างว่ามาช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีปัญหา สำคัญแล้วแม่นอาการเที่ยวถ่ายห้องน้ำหลังจากกินข้าวทุกเทื่อ อาหารเผ็ดๆมันๆนั่นน่ะเนาะ เดี๋ยวนี้ถือว่าโอเคหลายเนาะ โอเคหลาย ดีหลาย โอเค เป็นยาออกมาใหม่เด้อ ยาออกมาใหม่สมุนไพร เป็นยาโคเรียเพียวเนาะ มาจากประเทศเกาหลีเด้อ รับประทานได้ เมื่อกี้นี้ได้สาธิตวิธีการกินแล้วเนาะ แต่ว่า เบิ่งย้อนหลัง กินหลายบ่ได้เนาะ กินหลายบ่ได้ ก็เลยว่าต้องได้พักเทื่อหน้าที่ได้สาธิตให้กินเบิ่งตื่มเนาะ โอเค หลังจากเฮากินเข้าไปเนาะ ยาตัวนี้นะ กินเข้าไปประมาณ 15 หา 20 นาที มันจะเฮ็ดให้ร่างกายเฮาฮ้อน เฮาฮ้อนตนฮ้อนโตเนาะ แล้วก็หน้าแดง ออกตุ่มเนาะ ออกตุ่ม คันตามตนตามโตประมาณ 15 หา 20 นาที เพราะว่ามันเป็นยาไปขับไล่สารพิษเนาะ ขับไล่สารพิษ แล้วก็ต่อต้านกับอนุมูลอิสระในร่างกาย เฮ็ดให้มันมีอาการคันคายขึ้นมานะ หลังจากนั้น 30 นาทีมันก็จางหายไปเองเนาะ บ่ต้องย้านเด้อ พี่น้องชาวลาวคนเจ็บ หรือว่าอื่นๆ หมู่เพื่อนเนาะ ຊາວລາວທຸກຄົນ ຊາວມົ້ງຊາວລາວກໍ Ua tsaug na, ua tsaug nej cov pab share los, ua tsaug. ຊື້ໄປນຳໃຊ້ໄດ້ Sawv daws los saib txhob ntshai na, nais maum twb haus los txhob ntshai na. ຂ້າພະເຈົ້າກິນມາແລ້ວເຫັນຜົນແທ້ເນາະ. Wb haus los tau ib lub hlis ntau no, txhob ntshai na, leej twg ສຸຂະພາບດີຕ້ອງໂຄເຣພຽວເນາະ ໂອເຄ. Leej twg haus lawm los kuj haj yam zoo, yog tsis tau haus los kuj coj los haus os. Es no yog kuv tus txiv, nws twb yog nais maum nws twb haus na. Ua tsaug nej sawv daws los koom coob coob leej na. Ua tsaug nej sawv daws los koom coob coob leej. Share mus rau sawv daws saib, tus tseem tab tom yuav haus tab sis mas ntshai los kom lawv txhob ntshai os. Kuv tus txiv nkawm no nws yog ib tug thaj maum thiab nws twb haus nws twb tsis ua cas na, es sawv daws txhob ntshai na. Es leej twg ho xav paub hais tias zoo ກິນໄປແລ້ວເນາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ກິນໄປແລ້ວ ກຳນີ້ໝົດແລ້ວ ກຳນີ້ເນາະ ເປົ່າແລ້ວ ກຳນີ້ເນາະ ບໍ່ມີແລ້ວ ກຳນີ້ໝົດແລ້ວ ເປົ່າແລ້ວເນາະ ຢອງລະຕານະ ລູກເນາະ ບໍ່ເຮົາຕານະ ລູກເນາະ ຖືຕາລະ ຕ້ອງມົງມາເລັກໆ ລູກເຊຍນະ ໃຫ້ທຸກຄົນອຸ່ນໃຈເນາະ ທ່ານໝໍເພິ່ນກໍຍັງເປີດໃຈມາກິນແລ້ວເນີ. Nais maum twb haus lawm tsis ntshai os, peb sawv daws haus na, sawv daws haus peb lub cev zoo zoo twb tsis muaj muag, nyiaj txiag peb khwv tau, tsij haus kho peb lub cev kom peb muaj dag muaj zog thiaj li muaj lub siab khwv noj khwv haus na. Ua tsaug, ua tsaug cov pab share na, ua tsaug cov pab share, ua tsaug tsij share mus rau kom peb cov Hmoob nyob thoob qab ntuj no sawv daws paub, vim hais tias lub tshuaj no yog lub tshuaj zoo zoo heev tiag. Xav xav kom peb cov Hmoob, peb tsev neeg Hmoob sawv daws tau siv na, zoo siab ntau nej los koom wb na. Haus peb cov nyiaj peb coj mus yuav npias ces peb coj los yuav lub no haus zoo dua na, peb haus npias tag twb tsis zoo rau peb, peb haus lub no tas zoo yom. Zoo siab, zoo siab ntau nej sawv daws los koom es lwm zaus mam rov qab los sib ntsib dua na. Ua tsaug ntau ntau nej os. Sib ntsib dua na, bye.